Къонахчо хаьттина бохура барзе: «Ванах борз, ма чӀогӀа экха ду-кх хьо». Мел хало тӀехӀоттарх, мохь тоьхна угӀар бен, кхин цхьа а чӀеӀар доцуш я цӀийзар доцуш, чекхйолу-кх хьо, ма буьйса экха ду-кх, хьо чӀогӀа хӀумма а дуй те аьлча, элира бохура барзо: «Дера, шена бакъ волу къонах шел чӀогӀа хета хьуна, оцу къонахчух эхь хеташ ю хьуна ша». «Ша угӀуш ю хьуна мохь тоьхна», — элира бохура цо, шен кийрахь мацалла хьаьвзича. «Ша угӀуш ю хьуна мохь тоьхна, накъостех къаьстина ша цхьалха йисча. Ша угӀуш ю хьуна кӀел йисина чевно шен дегӀ эшийча. Ша мохь тоьхна угӀуш ю хьуна, хӀара буьрса Ӏаьнчилла яхъелча». «Бакъ ду, — элира бохура цо, — бакъ волу къонах шена гонахь йолуш йолу ерриге чилла шен кийрахь хилчий а, шена тӀехь йолуш йолу мел еза чевнал еза чов шен даг чохь хилчий а, шен мацаллел боккха бала шега хилчий а, угӀа а ца угӀуш, шен угӀар меттана вела а воьлуш чекхволу-кх. Шена къонах шел чӀогӀа хета хьуна», — элира бохура барзо.